Yén dingar gaman, Tut. Cara yo ibu lem di pamijilan Ida sing ada. Bé, sami. Panjaké sami. Mémér bidang. Buin awan pidan. Saja wibawan itu sing disebut. Nah. Menék kamalaya. Inggih, mamitan lugra, Ratu. Titiang ring Palungguh Paduka Betara. Lamakana. Oh. Inggihan ring Ratu Paduka Betara sareng sami sané sampun muring acintya. Dumugi titiang nénten kakenaning upadrawa lan temah pamidi Ratu. Duaning titiang purun Ratu ngonék daging titel purana druéné. Duh Ratnayuk nataning pasir. Duh, Ratu. Inggih titiang, Ratu parokin Ratu maka kalih. Titiang sayaga, Ratu ngiring sapamargin, singgih ki Ratu. Kapidurus, kapidurus pamargi, Ratu. Lan. Aduh, Déwa Ratu beli. Pamargin Idané dabdab alon. Matanang, matangkep, matangkis. Ngingok-ingok sadak anaya. margin Idané, Beli. Sing jalan-jalan nyalempet. Aduh, Ratu. Mamitan lugra, Ratu, titiang. Inggih, Ratu Palungguh Dalem. Mamitan lugra titiang parekan I Ratu pedek tangkil maka kalih. Duaning semeng I Ratu medal sakadi mangkin. Tangkil antuk titiang napi menawi wénten tel pawecana. Durus teling titiang Ratu mangda titiang sakuninga. Sayuwakti, sayuwakti kadi aturang titiang. Mangdané titiang uning ri daging pakayunan. Riwus angrengek gargita. Uduh, wali cerakaning ulun kita makaruang sanak. Daweg, daweg titiang udah. Paman, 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 paman. Satepung pinara yuta natan ana singsal dén ta angira. Satepung makeber yén sing ada singsal, atur paman marep kenaci paman. Sawit nian. Mangké ulun biparaya jumuja goyeng kerta langu. Apa kawin nanti medal semeng cara jani paman? Paman ada kaya nanti bakal lunga. Apan sira tangkas di madé ngwangun nikanang yadnya mangkin. Ané makawin ada kaya nanti bakal kerta langu. Santekan. Sira arya tangkas bakal kesahan. Yan toning samangkana énak pada atagakena bala peka srayanira makabehan. Bang boleh sida ngajak wantah ring bawa dana mantri, panjak aja apa, apa dana mekiang. Bang boleh sida. Inggih, Ratu Palungguh Dalem. Bang yang titiang ngantak panjak druéné, I Ratu malungguh, malungguh ring kerta pagusan. Saksada.